Ridat kala dewa kedawat ngalalana ni mangkin malih puniki lanturang titiang nyeri tayang daging babat rita kalaning punika dewa ketut ngelesir ngelelana ngumbara desa reng desa baran desa tadi rasa sewedangan kewentenan desa dusune sami wiyakti kala punika sampun taler kaslusuk boleh kanggani dene rares ida mamang ngokang sake walering setengah ngeri lampah kangani dewa ketut ngelesir wenten puniki ane kepangguhin keparikan tenan oleh kanggani anak istri listu ayo sane persidu kepanggihin oleh kanggani nenten ya wenten liya wantah duk punika wenten anak istri dahating listu ayu jeget dan kadi-kadi Gusti ayu suwanita nami yening muwin kadi pesingan nyani anak eluh punika ninten ya wenten liyan wantah kesinange ni Gusti ayu suwanita darakan Arya lancangan maka kadiwiwitan nanggani deni Gusti ayu suwanita punika saya waktu yening manut ring daging babat wantah pinake trehan Arya delancang ya dewa kedat metu lenglo melantarang saking keluikan anak eluh ne keparikan tenan oleh kanggani dewa ketut mawa sana metu linglung paling rasa kesemaran punika kayun nidani tumulirares kaj
jama ikang wadangan ulian ninten jemeresideang ngantuk nanang punika ini kanyudan kayun iduni tumulir aris ke jama mino kadiana keluh punika dan domade mobat rare sampun aku dang warse yak diparindikan sang mako kali tantu di madir aris oleh hido dewa kedut ngelesir mobot sampun mino kadiana keluh punika sagak mangamasan putra disesampune ngantos tutug yuse mino kadi bobotan ni Gusti Ayu Suwunita punika mawa sanone mangkin rade sampun presida Mas kawentenan anak kali repet mon ida sareng kale dok punika mangkin malih puniki lanturang titiang antuk nyaritayang ripe temuan anggan itu sang maka kalih punika kandas mangamasang putra pertemuan ide sang makarwo ngantos sampun meresidayang puniki ngembasang sentane dan berasida mawedana sake walering indik sekewintenan angani dewa ketut ngelesir dan presida alo punika antuk mawidi wedana kadeta cara boleh ratu kadiyat nyuniani ninten presida kemargayang oleh hangganido seluwiring kadi tato caro polahing sanga madang nato niku ninten kemargayang oleh hidup wire kedot cilik
mehawanang kadiasa punika duaning indik sekewen tenanangani idewo ketut cili dakat larayanan dona brana weaktining puniku baosang parinikanangani dahating kelareu-lareu mocino oleh baranani done kaderaso tune sayu hidup puniku kade anak alet kasanantuk titiang ningaya parinika ngangani do idewo ketut cili satwi naluyo kadiana kalit ubu kawentenan nangani de sedada katilar ngalalana napi malih duk sekewen tenan nyani kantun maragwalit sampun wiyakti setado ketilar kekalahin ngelelane oleh anggan yaji kalone punika sane istri kedeng kale malih sekewen tenan sang sane marago istri utawi raben nido idewo kedut ngelesir taler duk punika ketinggalin puniki oleh anggan idone ngaro gayana seperti larangan itu ngalahin mino kadi raben nyanin wantah jeung ngerereh mungsi kewentenan genah anake mekeklejan